Сәлем, достар! Достар, біздің YouTube-тан қош келдіңіздер. Бізде бүгін патолог видео, достар. Өте қызықты видео болайын деп тұр. Менімен бірге Жасмин мен Тамир Ис болады. Маған көмектеседі, достар. Біз не үшін машинаның алдында тұрмыз? Өйткені біз қазір осы біздің машинаға тәттілерді толтыратын боламыз, достар. Видеоның аты машинаға тәттілерді толтырамыз. Не үшін? Міне тәттілер, достар. Не үшін толтырамыз? Қазір айтып кетемін. Барлығы бар, достар. Киндер, чипсы, барни, короче, осы тәттілерді машинаға, короче, қандай бага, не, бардачок бар, қол қоятын зат бар. Бүкіл жерге багажникке де қоямыз, өйткені біз Кентауға көп шығамыз, достар. Басқа қалаларға көп барамыз, сол кезде жеп жүреміз, өйткені машинада көп тәтті тұрса, магазинге көп тоқтамайсың зат. Е, Тами, екеуі не ақ? Не ақ, анақты қуып жүрсіңдер екеуі? Ей, біргендер. Міне, достар, осыны ішіне кеп ішіне барамыз да, в общем, тәттілерді толтырамыз. Осы өте қызықты видео болады. Қай жерге қандай тәттілер, сушіне қай жерге қойылады, барлығын көрсетіп боламыз. Кеттік. Ал, достар, міне, келдік машинаның ішіне. Короче, ең бірінші алдын толтырамыз, деш? Ең бірінші алдын толтырамыз, машинаның алдына не қоюға болады, достар? Мына жерге, мына екі жерге сушіне қоюға болады. Так что, соған сушіне қоямыз, е? Қай сушінекті қоямыз? Міне, бізде үш сушінек бар. Қайсысын қоямыз? Алдағай, үшеуін қоямайсың ғой, міне біреуі қойылады и екеуі қойылады. Короче, фонтаны сидір жереміз. О, достар, сидір кетті ғой үшеуі. И тағы да қай жері бар бізде қоятын? Наяқа. Наяқа. Кән қолдар. Бізде, достар, бұның ішін қарсы көрсетіп жүрсе дәу ғой, достар, ше көп нәрсе сияқты. Наяқа не қоямыз? Чипс саламыз, иә? Давай. Не саламыз? Қыдырып. Мынандай попкорн бар, разноцветный дәмі, короче, фруктовый микс. Осын саламыз, а? Иә. Саламыз. Ішін толтыруымыз керек, достар, машинаның ше. Давай бір орео салайық. Иә. Бір орео. Чипс, мынандай. Чипсы салдық қой біреуін. Чап. Достар, мынандай киндер бар екен, киндер салып жібереміз, а? Иә. Бір киндер кетті. Қазақстан шоколад. Саламыз. Саламыз. Сосын. Не бар мынақта? Барни бар екен, бірақ барниді бұның ішіне, достар, сыймайды деп қараңыздар. Бұны салсақ, мына жабылмай қалады. Так что бұны ұстап тұр, басқа жерге саламыз. Бип сидір жерсек ше. Сыймайды. Жоқ. Ол үшін басқа заттар сыймай қалады. Хром саламыз. Қарсы, достар, көрсет жерсе дәңкі. Толып жатыр ше. Тағы да не бар бізде? Шемішке бар, достар. Шемішке дегенше, достар, машинада ең керек нәрсе, жолға шыққан кезде, короче, шемішке шағасың, шеп спайт. Алло, қойсаңыз. Если біреуді күтіп отырасың ол машинада, сол кезде мынақтан кино қойып қоясың. Біздің мониторымыз бар ғой, дерзкий. Кино қойып қоясың, шемішке шағып отырасың. Так что бізге шемішке обязательно керек, достар. Саламыз. И давай на читасты салайық, сонымен бардачокты жабамыз, е? И басқа бізде артта да орындар бар. Міне, достар, қараңыздар, толтырдық. Енді бұны жабамыз. Бұл, Құдай қаласа, бір жолға шыққан кезде жейміз. Бұл жабылды. Енді мынау жер бар. Мынау жер бар. Бұл жерге не сияды екен? Бұл жерге... Давай! Мынандай шоколадтарды салайық. Давай! Е? Иә, давай. Мына жерге не сияды екен? Астына тағы бірдеңе сияды екен? Иә. Чипсы сия ма астына? Иә! Чипсы сия, даже қасына бір хорын салсақ болады, достар. Хром. Адамы тығы жер. Давай, мына достар, тәттілер толды ішіне. Құдай қаласа, жейміз. Енді алды примерно бітті, достар. Мына жаққа салдық. Мына жаққа үш суымызды қойдық. Мына жаққа тәттілер салдық енді. Енді мен біз салайық та, не көшейкеміз? Артына саласыңдар ма? Иә. Иә, достар. Артында да тоже орындықтың артында қалта бар. Соған тоже заттар бар, салатын мына жаққа әлі заттар. Сол артына кеттік, артына өтеміз. Ал, достар, артына өттік біз. Міне, бізде артында, короче, мынандай жерлер бар салатын. И артында да бар. Сол екеуін саламыз. Не саласың? Көрсетші. Лейс. Тағы да бір лейс бар екен. Сала бер, ана артына сал. Сендер жүрсіңдер ғой, сен тауға шыққан кезде. Иә. Чипсы сыймаса, самақ қойсай, сия ма? Сияр екен. Сен қақ не саласың? Сен мен қасы. Бұл не? Машмеллоу. Бонди деген мармелад бар. Маршмеллоу. Маршмеллоу. Симай доқа жаш. Мынаққа саламыз, мынаққа қарсы. Маршмеллоу мынаны аштық. Киндер сия ма шетіне? Бір киндер ана жақта. Барнисі ана жаққа салып ақ енді Симай. Шетіне салсай. Барни. Міне бағанағы барни ғой, десе барни мен чипсы. Мынау бірақ дұрыс салмады. Міне
Ал, анаяқа аттаңдар, бір жерге барамыз, как раз сол кезде подписчиктерге көрсетеміз жеп баратқанымызды. Ішіне мінсейші, тамесе, таме өтіп кет ары қарай. Короче, мен қазір за рулем отырам, сендер заттар жеп барасыңдар. Ал, достар, міне келдік, жүрік. Нағар, короче, тур сіздер көрсетейін деп отырық, қалай өшіп жүрген кезде, не жеп жүретінімізді. Ал, не жейсіңдер, қыздар? Бізді мешітте аламыз. Ашсам, дарсам. Мен келдім. Так, наш. Да, но артан кин работал. Не наште надо. Чисима. Да. Вот да. Чисима. А но киндер уже ашватор. Мы на достар еще машина мен жүрген кезде ары бери. Осында сұрайт бізден. Көп, мынандай жейм, андай жейм, мынандай жейм, андай жейм деп сосын осындай қып салып қойып отыр. Алдын ала. Жасминнің мектебі жағы мен өтеге. Жасминнің мектебі ғой. Кен жеп отырсыңдар ма? Мен де өзіме достар, марадан суап алайын. Машинада тәттілер толы, короче. Вау. Жеп отырасың ғой. Жасмин мектебі. Қонаев атындағы. Осы мектепте оқитындарыңыз болса, комментке жазып кетіңіздер. Мен де оқиын деп. Достар, сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Онаса лайк, коммент обязательно басыңыздар, достар. Сіздер үшін стараться етіп осындай күшті-күшті видеолар түсіріп жатырмыз. Еще Жасмин мен Тамирис те сіздерді жақсы көреді, иә? Подписчиктер жақсы көресіңдер ма? Иә.
Достар, подписка обязательно жасаңыздар, өйткені бізді подписка сетті көп адам көреді екен, так что подписка сетіңіздер. Сіздермен бірге болған көп жасарыптар отбасы, достар. Сау болыңыздар. Bye-bye.